Владимир Харитоновпа Давид Тухманов ҫырнӑ «День Победы» юрӑ Ҫӗнтерӳ кунӗн тӗп паллисенчен пӗри. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн чылай каярах кун ҫути курнӑ пулин те вӑл Ҫӗнтерӳ кунӗн савӑнӑҫне те, хурлӑхне те сӑнарлама пултарнӑ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вӑл кашни лапамрах, кашни радиоприемникпа телеэфиртанах янӑрать. Кӑҫал вара уяв умӗн пирӗн куракансем ӑна тӗрлӗ чӗлхепе итлеме пултарӗҫ. Атӑлҫи федераци округӗнче «Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ» проект пуҫланчӗ. Проектпа килӗшӳллӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регион Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра хӑй чӗлхипе юрлать. Ролика ҫавӑн пекех ку е вӑл облаҫпа республикӑран вӑрҫӑ хирне миҫе ҫын тухса кайнине тата мӗнле тӳпе хывнине пӗлме пулать. Марафон пӗр регионтан тепӗр региона куҫӗ. Шӑматкун Мордови Республикинчен пуҫланнӑ вӑл. Унтан Мари Элпа Удмуртие куҫнӑ. Тануналы, формонош валтушкема, тылскем ишчегир мірдем телязгомас. Тузонеш, чинеш чурес куча орчим, формоне своим кыжими богаты. Это день Победы! Ҫӗнтерӳ кунӗн чӑвашла тӗслӗхӗпе вара ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче киленме пулӗ. Ролик пирӗн эфирта ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи мӗнпур регионта янӑрӗ. Ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче вара 14 регионӑн пӗрлехи хайлавӗ пулӗ.